Duan Nodlag le Aodh Mac Aingil. Tí do bheatha a ní naomh, sa bhain séar cé trí bocht, mairech sever atá tú, is glórvar I dhún féin a nocht. Tí do bheatha a is a ríis, tí do bheatha I bhliain ó, a chanúis is sáile ná an chrian, na mílte fáilte I dí óg. Póg dod bhéal a bhrathair gael, póg a fap a naomh dod chus, póg dod láimh os tú marí, is dit ile dhí mo hall. A fárig ón leanamh seo fuair bachal íosa mar bhua grás, a cheann gan domlasid clí, sa bhríd bíling de gná.